Mokol mukmui imang nungmani slai mokol phiogi imang nugri a imang se dakti mukthango awata mungke bukhao musungma tongkhake kusrang khake abo hai imang kotor dakti no mukthang ngui thango ang tini sanai ko amasi sini munai sumai class 12 lo final exam o 92.2% mani apply khlake balakanya mark gobang abo hai joto borok mark maya abuna karibo IIT entrance rui arabo apply kha balakanya kapal kaham piaba nukhungo chugya nukhungo rakusa kring ke IIT hai rungno kotorogo porimaya sungna jora maya sep maya rakusa kring ke piaba abo hai kurung kusrang borok hingke joto borok jajak joto borok chuban mosu abo hai nyo bubagra production mani ko tewma bo abo hai kusrang borok nukui tongmaya haini bagai dini bono abo hai IIT hai rungno kotorogo porimaya Sebrika Maharaja Kri Bikram Maniko Scholarship Program ni Phasingtui Semester tei hostel fee nujaknai 4 বছর ni bagui tabuk sumai Guwahati IIT College o porani thangnai aroni je semester fee tei hostel fee abo bebak scholarship fee nai bubagra Kri Bikram Maniko Scholarship Program ni phasingtui abono karibo titi edisi government o belakanya hamjo abo hai takuk sumai iba mulai sumano hamjagai 50,000 bobo scholarship nai bini sering kanibo abo hai rangsak sep joto borok maya je kusrang bono mano baksa borok tongo sima kwrui rungma kwrui seler mokol mukumui imang nungnai aboro bubagra ni sanani bagai thango scholarship podre porsan keba abo hai Suwayan saw tamni ke mokol mukumui imang nubai mukhannya mokol phiogui imang nubai abo hai sinese mukhanai ini sini munai sumai bini imang kotor class 12 92.2% manani asuk kelaya banyo kesran belakenya hard work haini baganya bubagra production mani ke develop bona hamjagai scholarship rang kosika tabuk bok Korea ni bagai BTech khlainai IIT College Guwahati o belakanya rangsak sep congratulations munai sumanyo nini future brightness unchu buskango nini simia depression buk nuk kusuk karku